Sam 44. Humbitna dia thumna. Pathian aw, nidang lai a, a dam lai ua na thilhihte ka pipute un hon hilh uh. Ka bel un ka za ua, namte na khut in na hawlkhia a, amaute na phut a, mite na hihgim a, na paikhia hi. Gam luah ding a, amau namsau a, a lak uh ahi kei a, amau ban a kihumbit leng ahi kei uh. A tung ua na kipah ziakin na khut taklam na ban leh na mel vakna in ahi zaw. Pathian aw, nang ka kumpipa na hi, Jakob humbitna dingin thu pia in. Nangmah ziakin ka melmate uh ka si pai ding ua, na min ziakin hon sualte ka chil ekek ding uhi. Ka thalpeu ka muang kei a, ka namsau in hon hondam sam kei ding. Hon doute lakah na hon hondam zota a, hon hote na zahlaksak behlap hi. Nitumin Pathian ka suang ding ua, na min tangtawnin ka phat ding uhi. Tun zaw nang na hon khahkhia a, na hon hihzum a, na sepaih honte uh toh na pawtkhe ngei kei uhi, na hong pawtkhe ngei kei hi. Melmate lakah na hon taizaksak a, hon hoten gallak a deihdeih uh a la uhi. Nang nek ding belam bangin na hon pia a, namte lakah na hon hihdalh behlap hi. Na mite bangmah louin na khawng ta a, a man uh lah a tam het kei hi. Nang ka kim ua mite gensiatin na hon omsak a, ka kiangnai ua mite muhsit leh nuihsanin na hon omsak hi. Nang namte lakah a selam gentehnain na hon omsak a, mi chih laka mite lu sinkhumin na hon omsak hi. Ka buaina nitumin ka ma ah a om gige a, ka zahlakna in hon tuam zou ta hi. Genthei mi leh gense mi aw ziak leh melma leh phula mi ziakin. Huai tengteng ka tung uah a tung a, himahleh ka hon mangngilh ngei kei ua. Na thukhun ka zuauin ka hih ngei kei uhi. Ka lungtang uh a kihei nawn kei a, ka kalsuanten na lampi a paisan ngei kei hi. Nang sehalte omna ah na hon bawl ek a, sihna lim a na hon tuamna dingin. I Pathian minin mangngilh a, gamdang pathian lam i khutte i zak leh, Pathian in huai a zong khe kei dia hia? Lungtang thugukte a thei gige a, ahi, nangmah ziakin nitumin thahin ka om di gige ua, belam goh dingte banga seh ka hi uhi. Toupa aw, halh tanla, bang achia ihmu hak inla, tangtawnin hon khahkhe ken. Bangziakin ahia na mai na sel a, ka haksat dan uh leh nuaisiah ka thuak dan uh na mangngilh nak? Ka hinna uh leivui siin a kun a, ka gilpi uh lah lei ah a belh bikbek hi. Hon panpih dingin thou inla, na zahngaihna ziakin hon tan in.